Che, che. I lay me down, I'm not my own. I belong to you alone. Lay me down, lay me down. Whoa, hands on my heart, this much is true. There's no life apart from you. Lay me down, lay me down. With these hearts open wide, from the depths, from the heights, I will pray. I say, you alone, lay me down, lay me down. Hands on my heart, this much is true. There's no life apart from you. Lay me down, lay me down. Whoa, lay me down, lay me down. Letting go of my pride, giving up all my rights. Take this life and let it shine, shine, shine. Take this life and let it shine. I lay me down, I'm not my own. I belong to you alone. Lay me down, lay me down. Whoa, hands on my heart, this much is true. There's no life apart from you. Lay me down, lay me down. Whoa, lay me down, lay me down. Always, it will be my joy to say, your will, your way. It will be my joy to say, your will, your way. It will be my joy to say, your will, your way, always. It will be my joy to say, your will, your way. It will be my joy to say, your will, your way. It will be my joy to say, your will, your way, always. I lay me down, I'm not my own. I belong to you alone. Lay me down, lay me down. Whoa, hands on my heart, this much is true. There's no life apart from you. Lay me down, lay me down. Whoa, lay me down, lay me down. Whoa, lay me down, lay me down. Good morning. Good morning. God is good. And all the time. Varewui tuili thāda hāngngai. I praise thee. God is able. God is able. Okay. Ishi katonga ningkaoshila, laga ithum laa khani sāngarumsei, laga ithum seihā sākhuilaga kupsangkhavai sāsei. God is able kaji laa ithum sāngarumkhavai sāsei. God is able, He will never fail. He is Almighty God, greater than all we ask, greater than all we see. He has done great things. Lifted up, defeated the graves, raised to life, our God is able. In His name we overcome. For the Lord our God is able. God is with us. God is on our side. He will make a way. Far above all we know, far above all we hope. He has done great things. Lifted up, defeated the graves, raised to life, our God is able. In His name we overcome. For the Lord our God is able. God is with us. He will go before. He will never leave us. He will never leave us. God is for us. He has opened up. He will never fail us. He will never fail us. Lifted up, defeated the graves, raised to life, our God is able. In His name we overcome. For the Lord our God is able. Lifted up, defeated the grave, raised to life, our God is able. In His name we overcome. For the Lord our God is able. For the Lord our God is able. Rāzangda khalei ngasotnaobing, ithum purpose ngatei ngateida rāzangsāra. Kharin ngatei ngateida rāzangsālapai, interest ngatei ngateida rāzangsālapai. Kha nathumli aruithor hithāda remind sāngaiya. Na hili rāzangda khalei accident maningmana. Kha Varena nali plan, our purpose wui lung chili nathum saikorali chihokharāna kajipa hi remind sāngai yang. Ithum hunkha Vareli ningshimisa. Laga ithum goodness of God kaji lai sālaga Vareli ningshi khami atam kasā khavai sāsa. Khiwuivang ningshimingikhala jilaga na ithum saikorana theida khaleina yang. Na ithumli khakasui ngasakda khalei, na ithumli ringphālāk eina hikathā kayā ngasakda khalei. Chimang maningla, na ithumli thangthangwui mirinli ringda khaleili mavātlākla ngarānmida khalei, mavātlākla ithumli nganaomichingda khalei saikora chivang, let's give thanks to the Lord. Vare chili ningkashi ithum saikora mikhavai sāsa. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, and I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, and I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. In darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Yeah. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, and I will sing of the goodness of God. Yeah. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running out, it's running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, and I will sing of the goodness of God. Yeah. No, my life of God. Ithum katonga seihā sāsa. Kachichāwui lungli Vare nali ningshi. Nali ningshi. Nana ili khaksui kathar ngarumsangmida khalei chiwui vang. Mi kachungkhana hikathā kaphā atam masamphangrarmana. Mi kachungkhana Vare nawui mangāli rālaga khokharum atam masamphangmana. Kharar kachungkha lei. Kha ithumliva hikathā atam samphangngasakda khalei chiwui vang Vare nali ningshi kaji ithum saikora wuklungli Vare chili ithum ningshimilāksa. Rāzangda khalei ngasotnaobing, nawui ning, nawui wuklungli, iva khangazanna, iva makakashunga, iwui mirin hi kakhalat maleimana chāngda phaningda leiakhava, arui atam pung hitharanva nali hithāda remind sāngai. Varena nali kachangkhat leishiko. Kala ithumwui Vare chiva kachāma, nana thei, nana thei. Vare ithumwui pheikārda khalei, ithumwui pāngkhāngda khalei saikora nana katheina. China atam kachida nguyurmichingda khalei chiwui vang ningshishihai. Arui ngathor atam pung hitharanla nawui mangāli rāda ithumna masot lainala masot chikatta, kachichā wuklung eina pour out sāda Vare nali ningshimida leiko. Nana nganamkaphā thaoda nganamkhuimilu kaji hi nali seihā sāi. Zimiksho atam pung saikora napāngli horsangda lei. Ithum saikorali ringkaphā zimiksho kala sokhamiya zimiksho ngasāngasakmilu da ngatangkhamiya Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Saikorana pammisei. Aram einava, singspiration atamli, ishi projector makappaithumo, nathumli phone khiri sāngasakngai, lyrics search sālaga yangngasakngai. Chi arama chi singmipaira. Huina kho, kachunga mayarnao mangai. Huida rākasang cho, atam kachāngmeisei, ithumwui khangareola session la kaiva shine. Arui, kaikhava khanukli ichāwui house maphākhuilei, phatsāda leaders bing akshida khanganing kamiulu, laga ichāwui house li phāvālu. Leaders bing, iwui house li mi tharuk mangai, shini mangai kaji lei, akshimang. Tharuk mangai kaji leisāra. Okay, chili, okay. Shanao, iwui house li shanao akha mangai kaji leira. Laga. Ha? Okay. Jihan Khangra. Leaders bing nawui list akshida khayangmilu. Jihan Khangra da zangsākha. Jihan, Jihan, Jihan. Khipāwuili Jihan da zanglei, leaders bing? Angya list li zangngai da hāngo. Nashi shanao kayākha to? Khani ya? Ashim nashi kathum hili shanglu. Nashiwuili zanghaosa yo. 40. Iya kha group eina pungta mazangpai kuya. Ngayarlāk vāzanghaolu. Okay. Session hi haophok haosei, class haophok haosei chieina Sir Yaringam, ithumwui Youth Secretary na atam khuimira. 20 minutes huihaira. Na 10 minutes, no, 10 minutes kazatpaira. Kha 10 minutes, 7:30 tangda khuipaira. No atam kakhui. Shuta khaili tai. Chieina campers bing, atam hi misuse masāsa, organizing committee na timetable semkahai chi ngarakchak follow sākhavai sāsa, chithākha khangareola mapung phāmeira. Arui ina yangkatāli, ishi campers bing mi chunglākda lei. NTNBA wui mayarngalā hiyākha kazip kahai hi kapai maningmana. Hiyākhana kaparamli machukngarumra, kala chiwui thili mikumo maramli machukngarumsa kajina. Hi ishi atam mikahai hi pung akha makānāmana. Chieina nathumna ningsanglāk eina nganāmilu kaji hi, sorry. Singra sālala camp atam changliva khuirāngasakngai, gospel service li ranu, hithāda session leida khalei ranu, nathumwui Bible chi mamalaila khuirāmilu kaji hi poluishitngaida lei. Ithumna Vareshina Bible hi khokharumli singzatchonda lei de maningmala. Ithumna Bible hi khangzatchonda lei de, church kakāli singzatda lei, youth service li singzatda lei, any family worship li singzatda lei, ithumna ngathorthak thuila thuipāda lei, piura jiakha thuipāda lei. Kha chi Testament eina haophoka New Testament kakapi hi 1500 years kazangna. Yang, 1500 years kazangna. Muslim wui thāda, athumwui Quran thāda mi akhana one sitting li thāda pamhailaga mi akhana dictate sāmilaga pā kapi kupkahai maningmana. Dictate sākupkahai maningmana. Kha ithumwui kathara Bible hiya, Varivarāwui tui hiya, 1500 years zanglaga kakapina. Kala mi akhana kakapi maning jidala, 40 authors na kakapidala. 40 authors na kapi, apam akhali Ukhrulli mi hangmati kaziplaga kakapi maning ji. 1500 years kaziprumlaga kakapi maning jidala. Kha apam ngatei ngateidali kapi kajina. Continent kathumli kapi. Asia, Africa, Europe. Kathum hili kakapina. Kala 40 authors hi athum hi kachungkachāna masamphangrokmana. Yang, kha Varivarā, oh, lairik kathem thembingla zangda lei. Lui khavānaola zangda lei. Oh, fisherman la zangda lei. Kha author, Varivarāna author sāhaoda, mikumona human being hi proof masāmana, scientifically hi proof masāpaimana kaji maleimara. Miracles bingna scientifically proven masārarmana. Miracles pa chiva. Yang? Kha history wui apongli ranu, any subject Bible li mention sāda khalei chi masārarmana kaji maleimana. Hina khi proof sākhala jiakha, hi Varivarāwui tuina kajina. Yang Varivarāwui tuina, kha ishi Tangkhulnaobingva paināda khuikahaidala Varivarāwui tui hi. Maningmala, khararchan akha leidala, kaphungli Vareshi rāthatharli Bible hi saklāk eina khuisā kajidala, pangshap leida khui kajidala. Kha awui eina ayipa hi Bible hi kali haikahai khala matheithu kaji. Ayipa hi marda kazā kahai, put singkarai rāzila. Camera zangra jilaga. Put chi yanglaga mirin mangacheimara. Chieina hi kathālāk khala kaji, nawui vang Varivarā hi kathālāk khala da ngahānchi jiakha, katongna ngatei ngateida hāngra. Yang, ngatei ngateida hāngra. Church pastors binglila, church avali cho, nawui experience athishurda, nawui theikakhui athishurda, nawui shitkasang athishurda, Varivarā hi kathākhala jiakha ngatei ngateida hāngki jidala. Khiwuivang, ithumwui experience ngatei, yang, ithumwui ningchuk ngateihaowa. Kha Varivarāna Bible li reveal sākahai, Varivarāva hithākho, iva hithākho da awui personal testimony, personal revelation mikahai chi ithum chi mamalaipaimana. Psalm chapter 50 wui verse 21 li pākha Varivarāna mikumoli hāngkahai lei. "You thought that I was like you," kajina. Ila nathum thaida phaningla da mikumoli kakharar kho. Ithumna Varivarāli ithumwui own version eina semkhuikahai. Chieina morei lungli okthuilaga khi mathāmana da pamda khalei kachungkha lei. Chieina Varivarāna mikumoli kakhararna, "You thought that I was like you," kajina. Yang, ila nathum thaida phaningla. Khiwuivang eina, verse hina khiwuivang eina chi hāngda khalei khala jilaga, mikumo ithum hi Bible na hāngda khalei Varivarā chili makhorumla, ithumwui own version semkhuiser kahaidala. Ithumna Hindu naobingli hāngdala, ai athum idol worshipper na ji. Ithumla idol worshipper ngasāthuikahai da. Khiwuivang Bible li hāngda khalei Varivarā chili makhorumla, ithumwui ningchukli Varivarā semkhuikahaidala. Kathāda ningchukli Varivarā semkhuihao, mei kachi kashei a china, Varivarāva mei kachi kashei mayai da sheizatra, sheizatda lei da. Yang, ina sāda khalei morei chi, morei chili leishinaoda Varivarāva chipa chi mayai, khi mathāmana, ai culture ngatei jina jihaoda. Chāmkhamanga china ai katitinao mangpai khiwuivang, oish, shepshi ngaleiliva, hiva culture phakazāli mangchingda khaleina da, Varivarava mayaida, Varivarana chāmkhamang hi, Varivarana khamayā, chāmkhamangli khamayā Varivara semkhuikahai dala. Mekchikshei china mekchikshei khamayā Varivara semkhuikahai dala. Shuikhangarui china ai khimthamne. Hithāya, leishingrok kahai ungshung phalungki kajina da. Chikahai lei. Ya? Chieina ithumna Varivarali ithumwui own version eina semkhuikahai dala. Bible li khi hāngngaida leikhala chi khup malailaga, we have created God in our own version. Chieina hili rāzangda khalei nathumbing, nathum Varivarali kathā phaptākhala matheimane. Ya, Varivarali kathāda phaptākhala matheimane. Nana Bible college li Bible katamnao akha doctrine hi theology proper da tamre. Hi kachāng kathum tamki kajine. Kha ishiva lairik kathemnaobing mang sāhaida doctrine khani hi pung akha lungli kathang tāhaora maningla. Chieina attention kashap eina tangda mikhavai sālu kaji hi hāngngaida lei. First question li ithumna Varivara hi khipākhala da khangahān atam chitharan mi kachungkhana khangahān question lei. Oi, Varivara hi hina da vātheira, thākha Varivara hi kachieina kharākhala, Varivarawui origin hi khikhala kaji question khangahān kachungkha lei ko. Ya? Nathumla ngahān yangngai leira maningla. Varivara hi kachieina kharākhala, o Varivarali khipāna rāpharā, o Varivarana okathui katonga semmi jiakha Varivarawui origin chi kachi, beginning chi kachikhala kaji kachungkha khangahān lei. Hi Genesis chapter 1 verse 1 li answer sāi. Chieina nathumna Bible leiakha Genesis chapter 1 verse 1 chi hāngmilu. Genesis chapter 1 verse 1 li, "In the beginning, God created the heavens and the earth," da kapihaida leira. "In the beginning, God created the heavens and the earth." Verse chimang chi, sentence chimang chili ithumna khi theikhala jilaga time theiya, space theiya, matter theiya. In the beginning, time leira. God created the heavens, space leira, and the earth, matter leira. Ithumna kathum hina katonga hi control sāna. Yang? Time maleiakha, kachikathā atam timeline kachili sangura chi maleimana. Arui ithumna kazipda khalei hi, time maleiakha kachikathā atamli sangura. Or space maleishi chi ithum hi kali pamura. Maningla. Matter maleiakha, matter chi kali haiura. Kali vāura. Chieina kathum hili, ithumna theida khalei saikora kathum hili zangser kajina. Chieina kathum hili zangda khalei katonga chi beginning lei kaji ko. Yang? Kathum hili zangda khalei, kathum hina define sāda khalei, otyur katonga saikora chi beginning lei. Phāmatā lei do. Phāmatā lei do. Thākha ara verse li hāngda khalei pava, "In the beginning time" leira, "created heavens and the earth" leira de. Thākha heavens na space leira, earth na matter leira. Hi kathum hi theida lei. Kha hiwui alungli leiserda khaleila beginning leida khaleibing katonga chi, haokaphok khalei chi, origins khalei katonga chi hiwui kathumli zang kaji dala. Kha verse li khi hāngkhala jilaga, God is outside of time, space and matter. Hi kathā thei, "In the beginning, God created heavens and the earth" kajina. Hiwui alungli zangda khalei katonga chi mai origins lei, beginnings katonga leisera. Kha Varivarava outside of space, matter and time na. Phāmatā lei do. Chieina Varivara hi, Varivarawui haokaphok chi khikhala chi hi ithumwui false assumption na. Yang, ithumna phap makatāwui question ngahān kajila khiwuivang, because Varivarava i, God is outside of time. Ithumna arui thāda atam apung hiyākha tāhaira, atamna confine sāda lei de, ithumli maningla, atamna control sāda lei de, kha God is outside of time. Khiwuivang, ava hi kathum hili, time, space and matter chili ali china control masāmana, chiwui alungli mazangmana, but he is outside of these three matters kajina. Chi phaptāhaiakha, Varivarawui origin chi kachieina kharākhala, or Varivara hi kachieina kharākhala, kachikathā atamli haophok, khipāna rāpharākhala chiwui question chi ithum mangahānsāmara. Chieina ithum saikora china chi thuklāk eina machuklaga seihā kasāwui alungli chi phaptākhavai sāki kajina. Ya, chi phaptākhavai sāki kajina. Ava outside of time na, outside of space na, outside of matter na kaji hi ithum phap tāphalungra. Kala correct definition of God hi ithumna theiakha, Bible li hānghaida khalei chi mathālāk eina theiakha, ithum hi ithumwui kharing kharak lam shungmeira ko. Ithumna Exodus chapter 3 wui verse 14 li khayang atam chitharan, Varivarana awui aming, personal name mention sāi. Yang, ithumna Bible li Varivarawui aming kachungkha theidala, El Shaddai, maningla, Jehovah, kachungkha thei maningla yang. Varivarawui aming Bible li individuals kachungkhana ming phoksangmilaga, ithumna chi Bible li kapā samphanga. Kha Varivarana iva hina da awui personal name mention kasā akhashimang lei. Chi khikhala jiakha Exodus chapter 3 wui verse 14 lina. Mosesna Varivarali, sorry, Varivarana Mosesli Egypt li hanunglaga, Israelite naobingli thanshoklu da kahāng atam chitharan, Mosesna question kahāngna. Ina chili unglaga ili khipāna kachihona da hāngrakhala? Yang, na khipākhala, or nawui aming khipākhala indirect eina kahāngna. Chieina Varivarana verse 14 hili, Exodus chapter 3 wui verse 14 li kahāngna, "I am who I am," da hānga. Yang, I chiva ina. "I am who I am" kajina. Chiwui kakhalatna khikhala jilaga, Varivara hiva ithumna khisāda hi masā, hithāda masāthu, khisāda chi mathāthu. Aja game kasāli ithumna seihā sākazakzak haira, khisāda kazing romihao, shongfa khala da zakshihao, da mangahānpaimana kajina va. Hiwui amingwui kakhalat hina. Khiwuivang khala jilaga ava independent na, self-existent God na, yang, existing God na. Bible li Yahweh da pākhuida khalei chi Varivarawui personal name na. "I am who I am" wui eina kharāna. "I am who I am" hina first person na. Varivara mangna hāngkapai, kha ithumna khalat kakhui atam chitharan Yahweh da vākhalatkahai. Yahweh china third person na. Chiwui kakhalatna "He is who he is" eina kharāna. Ithumna "I am who I am" da mahāngpailui kajidala, Varivara mangna hāngpai kajidala. Khiwuivang, that is his personal name. Yang, kha ithumna ali refer kasā atam chitharan Yahweh da refer sā jila, china khi kakhalatla jilaga, "He is who he is." Ithumna ali control masāpaimana. Hithāmilu, hithālu, hithālu da masāpaimana. Ava, ana iwui ningkhānna. Yang, I chi ina kajina, ina chithāngaikha chithāra. Sovereign God na kajina. Hiwui kakhalatpana va. Yang, ithumwui kachot kachāng atamli Varivarali complain sā kachungkha leidala, maningla. Varivarali kaphen kachungkha leidala. Aya chila ning sāzanai da, nathum rāzangrarpāshina da, ning chotlaga khipāli malung vāshikhala lamthei. Chieina katong hi chipili phenluiyo yo. Yang, da upai maleilaga. Kha ina phaptāngasakngaipana va, okay, hi, ithumna kashap sāda lei, da mungshung chieina Varivarali khi chi masāpaimana kajina. Khiwuivang, by definition of his personal name yang, God is who he is. Varivarana hāngda khalei, Exodus chapter 3 wui verse 14 li. Kala mikumo akha sāda ithumna, mai, Bible li Varivara hithākho da hānghaida leida maningla. Bible li hithākho da hānghaida leida. Kha aja ishiwuili Bible masingkharā thāda, mi kachungkhana Bible masingzatda. Bible lila masisang kajidala. Kha mikumona, Varivarana ithumli ningchuk thing lungguili khorum thuikahai leikapdala. Maningla yang, thing lungguili khorumkahai kachungkha leikapa. Hi kachiwui eina kharākhala jilaga Varivarana ithumli ningchuk sangmikahaina. Ithumna chi Varivarana sangmikahai chi, oh, Varivarawui eina kharālala da mashankhui theimada, hakkhamei lunggui, hakkhamei thingrong chili ithumna vākhorum thuihaowa. Ithumna philosophical argument khayang atam chitharan cosmological argument da lei. Cosmological argument china khikhala jilaga okathuili yanglaga, amei kaphung hi, kahak hi theilaga, ang kazing, okathuiwui tekhamatei kachungkha theilaga, sirā kachāng yangkālaga, oh, hili kasema akha leiphalungda leira. Oh, hili kasema Varivara leida leira da hina argue kasāna. Da Bible mazanglala, okay, Vareshi makhaningbinglila yangkālaga, Varivara leikho da theikhuipai Varivarana ithumli shongfa semmikahaina. Ithumna Bible katambingna hi general revelation da phaptāra. Mi katongna theikapai. Yang, Vareshi makhaningnaobing chila Varivara lei da shankhuikapai hi kachi eina theikhala jiakha, kazingram okathuili yanglaga, Psalm chapter 19, the heavens declares the glory of God. Yang, leiya. Romans chapter 1, verse 18 to 21. Varivarana ithumli, Varivara leikho da okathui semkahai hi eina theingasaka. Number one. Nextly, moral argument lei. Ithum hi, mikumo saikora hi moral standard leida maningmala. Chāmkhamanga a chinala as hi sākha hennaora kaji lei. Chāmsāda makaphā sāshonhaida normalize sāthuikahai lei. Khangakhai hāngkahai, akha makaphāva sāhaora chi atam chili ithumli, ithumwui ning hili click sā kajila, as hiva hennaora. Chi kachiwui eina kharāda, Vareshi makhaningnaobingla chi leida. Yang, Hindubingnala, nashinao akhali, mi akhana kathak kaful kashangshi ja, ach maphāmana jira da, shaora da, maningmala khamra da. O, mi khani ngamu trial kapam, o, kahak kachina kateoli, thāda nai kachuplaga shao kaful pamsāsi ja, Hindu ranu, Muslim ranu, Vareshi ranu rākhamra da. Da hi khiwui eina kharāda. Ithumli moral standard haimikahai dala. As, chi maphāmana. Yang, machukkhui khangasak, chi kachiwui eina kharākhala jilaga, there is a being, yang. Varivara leidalei, Supreme Being leidalei. Ana ithumli hiwui ningchuk hi sangmikahaina. Chieina aja hili rāzangkahai campers bing. Nathumla hi experience sāsāra da machuka. Ishiwui ajawui camp hi tekmateilāk kahai camp da. Spiritual camp mang maningla sports la rāzanghaoda, every nook and corner wui eina rālei da. Hikathā pao mashālākrang chila rāzangda lei da maningmala. Kha hiwui experience hiva i experience masālākranga kajiva maleilei da. Khiwuivang hiva ithumwui, ithumli Varivarana sangmiser kahaina ithumwui ningchukli. Yang, ithumwui ningchukli sangmiser kahaina. Chieina moral standard leida khalei kachiwui eina kharākhala jila Varivara leida chi eina theingasak kaji dala. Yang, cham hiya khamang kha i aja as marāra flop tāhaora chi phaningkhui leida. Maningmala, achida kha OT tāhaora chi leida. Yang, ta chi, chikathāwui phaningkhui pangshap chi Varivarana ili sangmikahai dala. Ta chi, chi leihaoda, as ili hithāda set sākhami, moral standard set sākhami, perfect moral bing hi leila da chi ithumna shānkhuirana kajina. Nextly ithumna khayang atam chitharan teleological argument dala leisāra. China khikhala jilaga, okathuiwui, yang, okathuiwui kazing, kachāng, sirā, planets bing. Chāda kuicha solar system wui kala theirla maningmala, amali, zimikli okathuina kuinamda khalei Mars na thāda circle sālaga zatda khalei mathei do? Matheilāk haira do? Ai, cha mathei phalungra. Ai, theishi phalungla. Leiya. Yang okathuina thāda circle sāda, kala okathuilila kachāngna circle sāda khalei da. Maningmala. Chiwui system chi leidala. Kala chiwui chi perfect arrangement Varivarana sākahaina. Kateonao huimeinak, thakmeinak, chiakha collision leiki kajina. Okathui hi kateonao tāmeinak jihaosi kajiva siknaida maokthuipaiki kajila mikumo. Zimikwui eina kateonao tāmeinak jihaosi siknaida maokthuipaiki kaji. Kateonao nganaimeinak jihaosi chiya kangthat sāraoki kaji. Oh, by chance eina ringsākha katongkha kala thā pamrala, sikri kang sārailaga maningmala. As, chiya jokes na. Kha Chieina Varivarana khayāda yang, Varivarana arrangement sākahai perfect arrangement na. Ta hi by chance eina mashokpai kajila. Scientist bingna, atheist bingna kathākhala jilaga, ithum mikumo kharā hi by chance na, Varivara maleimana kajina. Hi khiwuivang eina hānghaokhala jilaga, ai, sāyurbing chi study sālaga, ai, mikumo behavior sāna ngarainai. Ya? Kala Varivarali mashitsangthumda, katei explanation katei phāzatda khalei. Kha chi possible masā kajila. By chance eina perfect arrangement hi maleipai kajila. Hi pai battery thikahai de. I hili tālaga nganaisang chieina chālāk eina car khamathā akhali vāpamlaga car chi iwui onkahai. Maleipai kajila. Shimtung eina tāzang chieina aeroplane akha rāsāda i, ai driver seat chili, pilot wui seat chili chapchā rāpamlaga iwui onkahai. By chance eina perfect arrangement hi marātāpaimana kho. Yang chieina hithāda hi katonga study sālaga, okay, Varivara hi mastermind lei, master architecture lei da ithum chili theikhui. Yang, ithumna hili theikhui. Sāyur eina wonda khalei, ai, sāyur eina kharāna, oh, by chance eina okathui create kasāna, atom, nuclear, kala chi ngatāngaroklaga Big Bang theory yang, kala sālaga okathui life hi thāda rākashokna, chi kachungkha scientist bingna kala sākhavai sāra, kha chi possible masāmana. Yang, something cannot be created out of nothing kaji lei. Khamasai, khikhala makhani, nothing chi kathāda explain sādo Tangkhul tui eina. Nothing chi nothing na, maningla, nothing lāka. Thāda chi nothing wui eina something marāpaimana kajina. Arui ithumna hili, ithum space leida leida, hi space alunglila atom kachungkha zatda leira da, maningla. Khikhi ithumna miki makathei, thāda chila hi khamasaina majipaimada. Something is there. Kha chi ithumwui understanding of nothing dala. Kha nothing jiakha chila makhaningna. Yang, nothing jiakha nothing lāka thāda. Kathāda explain sāuni khala matheimana chili. Chieina, something cannot come out of nothing kajipa hi ithum chi phaptā phalungra ko. Chieina Varivara leichaowa. Ithumna Romans chapter 1 wui verse 18 eina pāphok akha, Paulna Romnaobingli kakapi chithi hili mathālāk eina sangmihaida lei ko. Yang, Varivara leichaowa. Kha Varivara leilala ithumna kathāda hāngra? Varivara leiya da mashānkhuila, ithumwui morei lungli okthuida, phara pharāli vākhorumthuihaowa. Yang, oh, sāyur vāyur aphei mati kakāwui zakyui khuilaga, mikumowui zakyui semkhuilaga athumli khorumthuihaowa da shenglāk eina kapihaida lei. Chi khikhala jilaga mikumo ithum morei kaphunga ithumwui zakkashi chi chili kahāngna. Varivarawui tekhamatei theilaga Varivarali masot chikatki majila advantage khuithuihaida la. Romans chapter 2 wui verse 4 lila hāngra, Varivara ya lumashan katheiya Varivarana jida, kha mikumobingna lukhamashan katheiya Varivarana jida kathādo, morei lungli okthuilaga, ai, ashima mipirangakha seihā sākhuihaora, ashima mipirangakha ning ngateikhuihaora jidala maning. Morei lumpongda sālaga, ai, Varivara leikashiya Varivarana, kathāda awui naomayarali, awui naongalāvali, ali shitkasangbingli, meifali kathā Jehovah rākhala da morei lungli okthuipamda khalei dala. Chiwui vang eina Psalm chapter 50 verse 21 li kahāngna, "You thought that I was like you," kajina. Nana morei lungli okthuilaga, ina khikhala masāmara da phaningla kaji ko. Yang, chi kaphaningna. Aja ithum Vareshi akha ngasengsenglala, Varivarawui leikashi chi overemphasis sālaga, Varivarawui side akha vāpava ignore sākahai lei. Yang, Varivara hi leikashiya Varivarana mashunga. Varivara ya lumashan kathei Varivara ko mashunga. Kha at the same time, Varivara hiva righteous God na. Yang, righteous God na. A hiya thakhamathenga Varivarana. Mashun kasā Varivarana. Chiwui vang eina mashun kasā Varivara sāhaoda morei lungli okthuiakha, chiwui ithum bichar samphang phalungra. Lukhamashan kathei Varivara sāhaoda ithumna ning ngateiakha pheomi phalungra. Chi phaptā phalungki kajina. Lukhamashan kathei Varivarana jilaga shungrui zat, morei lungli okthui zatlaga church vākā chieina holy, holy, holy da choir seat naoli kapamluira. Choir seat li kapam chieina nawui tharmihaira kaji maningmana. Church vākā chieina tharhaira kaji maningmana. Church kazang khaleoda, pamzang khaleoda seihā sā chieina, oh, Vareshi, ach, Vareshi kakashunga Vareshina kaji maning ko. Na shungrui zatlaga, yang, morei lungli okthuilaga ning mangateikhuiakha, Varivarawui lukhamashan leikashi chi nawuili matāshungda leimana ko. Lumashan kathei pheomi kathei Varivara chi nawuili maleida leimana. Yang, kha khi nawuili khi leida leikhala jilaga sākashiya Vare, tandi miki kajiya Vare, mashuna Vare chi nali ngaso zatda lei. Thangkha mathangkha nali tandi mira, thangkha mathangkha nali awui bichar sāra kaji hi phaptā ngasakngai. Ithumna Varivara hi tākho hi kathāda theikhala jilaga, Varivarana Bible li awui maramli kachungkha kapihaida lei, awui character mention sāhaida lei. For example, Acts chapter 17 wui verse 31 li, Varivara hiya mashunwui Varivarana da kapihaida lei. God is just da sanghaida lei. Yang mashuna Varivarana. Ephesians chapter 2 wui verse 4 to 5 li, Varivara hiya leishi katheiya Varivarana da kapiluihaida lei de. Yang, Varivara hiya mashunwui Varivarana, at the same time, Varivara hiya leishi katheiya Varivarana. John chapter 14 wui verse 6 li, Varivara hiya God is truthful da kapihaida lei. Yang, khamashunga Varivarana. First John chapter 1 wui verse 5 li, Varivara hiya kathara Varivarana. Awui lumashan kathei, leishi kathei, kachungkha mention sāhaida lei. Hi phap matānguisa. Varivarāwui ithumna ningkachāng part mang chili shitsanglaga khorum zatda khalei. Ithumna maningkachāng part chiva ai Varivarā hi mathāmana da sāzathaiakha, ithum hi idol worship onhaora, mashungdala mokthuiramra kho. Chieina Varivarā ya mashunna Varivarāna kaji mamalaiphalungmara. At the same time, Varivarā ya leishi katheiya Varivarāna kaji mamalaiphaiphalungmana. Yang, ani khani, chantili head eina tail khalei thāda chimang pakpaimana. Varivarā ya leikashi Varivarāna chiva, chikhaiwui vang universalism kashok dala. Vareshi mirinli branch akha lei universalism da. China khi hāngkhala jilaga mikumo katonga hi Varivarāwui zakyui eina khuihaoda, zakyui eina semkhuihaoda, Jishu Khristana thimihaoda katonga hi ning katei mang teikhui sālaga kazingram zangra. Ya? Kazingram vāzangra kaji dala. Universalism hoi. Khipākha Varivarāna mayangkakhaimara. Punishment kateonao misālapai. Chastisement kateonao leisālapai. Kha kazingram zangsāra kajiwui idea dala. Very wrong. Khiwuivang khala jilaga, ithumna chi shitsanghaiakha Varivarāwui one side character chi ithumna ignore sākahaina. Chi khikhala jilaga Varivarā ya mashunwui Varivarāna. Nana morei lungli okthuila, moreiwui sāman china samphangra. Ya? Moreiwui sāman chi samphangra. Romans chapter 6 wui verse 23 li, "For the wages of sin is death," ji. "But the gift of God is eternal life," da kapisanghaida lei. Wages of sin is death na. Nana morei lungli okthuida leila, chiwui sāman chi khikhala jilaga kathina. Chieina chi mamalaipaimana. Kha ithumna Varivarāli shitsangda okthuida leila, chiwui sāman chiva khikhala jilaga kharing kaho china da kapisanghaida lei. A hi side akhamang phap matāsa. Yang, ina arui emphasis sākahai loving God eina just God hi emphasis sāna. Chungmeikharda leifai, atam makhalei athishurda ithum move on sāhaora, thāla chi phaningkhui ngasakngai, very important. Kala specific sālaga eina, oh, Varivarā lei kho, hithā kho, chi ithumna kathāda theira khala jilaga Bible pāphalungra. Yang, Bible pāphalungra. Bible hi special sālaga eina ithumli, Vareshinaobingli, Varivarā hithā kho da theikhui khavai, theikhui khavai mikahaina. Youth shākha rāpamda khaleili mi kayākhana Bible pāli khala matheimana, maningmala yang. Ning sāzala kahai akha dala. Ajawui camp hi. Khiwuivang khala jiakha Bible camp sāra ji ja mi hiyākha machungsāla honda. Kha football ngareora chieina trophy nao kapsangmi chieina mi lop sāda laolāk eina rākahai dala. Da hi hithā phalungra. Khiwuivang hithākha mi marāki jihaola. Maningmala. Hiwui Varivarāwui maramli hithāda hānghaida khalei chi khipāli hāngki kaji to, mashālākrang kajibingli hāngki kajila. Achili rāzangkahai ithum mashālākrang chi zangda leira. Chieina ithumna Vareshi akha sāda Varivarāli theiphalungra jiakha khi sāra khala jiakha Bible pāphalungra. Ngasotnaobing kachungkha lei. Varivarā, ili seihā sāmilu. As iwui shitkasang ngazannaira. Seihā sāmilu, shitkasang thukmeingai. Seihā sāmilu, kashuimarnaira. Yang, seihā sāmilu, Varivarāli theingai kaji kachungkha lei kajila. Ai sāmi khalei ke kajina. Sāmike, Varivarāli theikhavai sāmike, aja khamathā request na. Kha nana Varivarāli theingai phalunga jiakha khi sāra khala jiakha Bible pāki kajina wo. Bible va nawui khamkuili thāda, tanglenli khamkuili thāda leida lei, morthu taina. Da Varivarāli theikhavai guidebook chiva mapāla, maningmala. Varivarāli theikhavai ana awui maramli kapikahai chiva mapāla, mili seihā sāmilu, chithākha, pastor zingkum hangmati hangphangā sākahai a chinla seihā sāmisāla nana Bible makha kathā Varivarāli theiura. Minute 5, minute atam chitharan, ithumwui khala guidebook zangmidala maningmala. Chi pālaga, lairik pātheiakha, phone chi masinglākrang sālala chi pālaga, khala sāhaoki kajila, singthihaoki kajila. Da china, Bible hi ithumli kathāda Vareshi sāra khala, Varivarā hi khipākhala chi chili katongkha theipai khavai sangmikahai kho. Chieina chi ithum mamalaihaisa. Khanaowa sāda Varivarā hiya spirit na. God is spirit. John chapter 4 wui verse 24 li kapihaida lei. God is spirit. Varivarā hiya manglāna. Chieina hi kahāng eina question mi kachungkhana raise la sāi. Yang khanuithot naoshinaobing, Varivarā hi manglālaga kathāda ithum hi Varivarāwui zakyui eina semkhuihao khala kajiwui kahāngla kachungkha leikappa pamma. Ithum chi ngaron eina deal sākhavai sāsa. Pung 7:10 tāhaira. 20 minutes vātfuda khalei thai yang. Varivarā hiya manglāna. Spirit beingna. Bible li Varivarāna ithumli theisera, amik kakā thāda ithumwui khanā kakā thāda seihā kasā nganāmiya. O ithumli awui pāng kharei china ngākmiya. Maningmala, chi kachungkha leidala, maning do. Chieina ithumna, ithumwui thāda ningchukli khamachuk lei chi, as Varivarāna, Varivarāla mik kāmhaida, Varivarāla pāng kāmhaida, nathum Varivarāli machukyanglu jiakha kathāda machuk do, kazingramli Varivarā pamda khalei machukyangla jiakha kathāda machuk do. Da machukyangla, mangahānkā sālala, Varivarā hi kazingramli pamda khalei, kathāda machukta. Ithum nganui leilaga, khararnaobingna hi question khangahān atam chitharan kathā maro. Wungpamkhong kahaka chili morhak sāng kashok hailaga, khamsui kahaka akha sing. Overcoat wui type eina, thāda akha sāng. Kharelkawui, achālakawui movie ngavātla maningmala. Yaokhomabingna morhak kha sāngda shokra, kuisam kha sāngra. Arui The Lord of the Ring wui khipāli to, awopa chi. Chiwui type eina phaning jitla, khamsuina akha singhailaga. Nathumla chithāda phaning leira, machithāmala. Varivarā hi manglāna chiwui ningchuk eina ithum maphaningmana. Khiwuivang Bible li mik khanā kakā thāda shāya, or theiya, chithāhaoda ithumna chithāda phaninga. Khiwuivang eina Bible li chithāhaokhala jilaga, Varivarāna, Varivarāwui tui Bible khami hi mikumoli khamina. Mikumoli khami sāhaoda, Varivarā hi manglā sāsai jilala, ithumli phaptākapaiwui context eina kapihaoda, ithum apāng kai, ithum amik kai, ithum khanā kai, ithumli phaptākashapwui Varivarāna pao khami, pao kachiphun sāhaoda chiwui athishurda kakapina. Varivarāna ithumwui seihā shāmiya, a hi literally khanā kāla no. Kha khiwuivang eina chithā kapihao, ithum mikumo hi khanā kā kachina tala. Yang, chithāhaida Bible li chithāda mention sākahaina. Kala ithumna Hebrew chapter 13 wui verse 8 li pākha, Varivarā hiya ajala chichingfui. Chieina ithum kaphaning mashuitāsa, Varivarā hi hithālākla dei chi, ithumna ningli shaptit haida mashunglāk eina ringkhavai sāsa. Kala Varivarā hina ithumli leishikahaina haoda, yang, ithumli leishikahaina haoda, ana semkahai creation katongali yangsangranu da ithumli awui zakyui khuilaga kasemna. Chieina athang ishi worship leader bingna, nawui yā yanglaga, "You are beautiful" da hānglu, "Ngalā mathānai, mi mathānai" da hānglu chi chiwuivang dala, ithumla hāngkhuira. Kha ina kahāngpa chiva ngalā mathāi. Chieina nathum ngalā makhamathā, mayar makhamathābingli hāngda lei chi kapikluira dala. No, sāngnao chi ko, katong khamathā sāra, khiwuivang, "I am wonderfully made" da sanghaida lei Bible na yang, Varivarāwui zakyui khuilaga semkahai zakshi akhala mazangmana. Kha ithumna Varivarāwui zakyui khuilaga ithumli semmi jihaoda thākha Varivarāwui zakyui hi kathālākkhala kaji question sā kaji dala. Varivarā hi manglāna jilaga kathāda Varivarāwui zakyui khuilaga kasemna jihaokhala kaji question sāi. Ithumna Genesis chapter 1 wui verse 26 li pākha, "Let us create man in our own image" da zangda leira. "Let us make man in our own image" da zangda leira. Kala ithumna Genesis chapter 1 wui verse 11, 20 chi pātākha, ot sāyur vāyurli ranu, thingnā rahā ranu, a masemmana, command kasāna. Awui tui eina hi shoklu, hi shokhaoranu, "Let there be light," yang, "Let the earth produce plant," or "Let the animal fill the earth," da, thāda command sā kajina. Kha verse 26 li katā atam chitharan, ana personal sālāk eina, "Let us create man in our own image" da sanghaida lei. China khikhala jilaga ithumli saklāk eina awui zakyui khuilaga kasemna chi chili thei. Verse 27 li tākha Varivarāna ithumli kathāda semkhala chi, chili samphangra. Varivarāna ithumli kasemli khani lei. Ithumna verse chi pātākha, verse 27, 28 chi pātākha, ithumna mathālāk eina kathei samphangra. Ithumli ngalei eina semkhui chi. Maning do? Ngalei eina semkhui chi. China one, material part na china. Kala non-material part la lei. Semkhui kahai chili kathākhala jilaga, ithumwui nostril li, "And he breathed into his nostril and he become a living soul" da zangda leira. Yang khaksui suisangmi chieina, Varivarāna khaksui suisangmi chieina ithumva kharinga mipha avang sāhaowa kajina. Part khani lei ko, ithumli ngalei eina semkhui. China material part na, non-material part na khikhala jilaga Varivarāna ithumli khaksui suisangmi. Ithumna Varivarā hi kathāda spirit pinglaga ithumwui azak hiva, body, ithum body leihaokhala chi question sāsāpai. Maningmala yang. Kha ithumna phaptāki kajipana Varivarāwui image hi, ithumwui image hi, ithum arui phasā hili hāngda khalei maning ko. Varivarāwui hili hāngda khalei maningmana. Yang, ithumwui amai akui kakā thāda hili da phasā nur chieina shikri shokra, shikri chi thāda haihaolu, khatheng sākhaolu, hithāda manuikha uphul vānaoki kajidala. Shikri chi khikhala jilaga ngaleidala. Maning, shikri chi kathā form sākhala jiakha ithumwui dry skin hiwui, khiyoto, flesh honika, khikhala mathemni, asā, ahui dry sālaga, khala sākahai chi mathei to, theila maningmala yang, skin flesh honika iya matheimani chipa chi. Chi akha, saranra akha, oil, body fats wui eina kashok akha. Thāda chi chithāda form sāi. Chi form sālaga shikri onkahai atam chitharan shikri chi khikhala jilaga ngaleina. Nana ot masālāk sālala, saranra mashokrak sālala, tharzari eina room li thāda pamshon sālala, hapta akha maravaila vārakhavai atam chitharan shikri shokra. Chi khiwuivang khala jilaga ithumwui phasā hi ngalei eina semkhuihaida. Yang, Bible li hānghaida khalei ngalei eina semkakhui phasā hi shikri tāphalungra. Shikri shokphalungra. China khala sāi. Chimang machila ithumwui phasā hi, ithumwui phasāwui major components bing hi study kasā atam chitharan iron lei, potassium zanga, yang, calcium kachungkha zanga. Hi chiwui same components chi kali samphangkhala jilaga ngaleili samphangra. Ngaleili samphangra. China khi kakhalatla jilaga ithumwui phasā hi Bible na kahāng thāda ngalei eina semkhui chi ithumna chili kathei samphanga. Kala non-material part of man china khikhala jilaga Varivarana athang khaksui suisangkhami. Varivarana athang khaksui suisangkhami chi chili lei. China khi mameikhala jilaga, ithumna image hi study sāyangsa, machukyangsa. Maningmala, image hi machukyangsa, Varivarawui image eina ithumli semkhui kaji, ina kahāng hāngngai pava, ithumwui physical body li hāngda khalei kaji, hāngda khaleina kaji maningmana ko. Ithumwui physical body li Varivarawui image na kaji maningmana, Varivarawui chakyu khuida ana ithumli form kasāna. Personally ithumli form sāi. Ithumna Jeremiah chapter 1 lila yangakha, Jeremiah li, "I form you, I knew you in your mother's womb," dala zangda lei. Na naopamli leida leilaga ina nali theirasai, ina nali form kasāna kaji. Yang, ithumwui material part of our body hila Varivarana form kasāna. Kha image, God's image chi kali leikhala jilaga ithumwui non-material part of body li khaleina. Chi khi mameikhala jilaga spiritual being na ithum hi. Theida khalei sāyur vāyur, living beings wui ngachāli mikumo manga Varivarali connect sākashap. Varivarali spiritual relationship hi leikashap hi mikumo mang ko, khiwuivang khala jilaga Varivarana chiwui ability chi Genesis chapter 1 li khaksui suisangmi kahai chili lei. Awui image chi chili khaleina. Nathum fa akha Vareshi shimkhurli pharāsanga da church kāra da zatsā theila, Bible nao makei phunglaga, maleimana. Yang, hok, Vareshi shimkhurna kakeina da seihā sāhaora phakazāli chi maleimana. Chi khiwuivang khala jilaga athumli spiritual maningmada, spiritual being maningmada Varivarali connect sākashapwui pangshap hi malei jila. Kha mikumo ithumna khikhala jilaga Varivarana special sālāk eina semkhui kahai, or kaikahai relationship hi build up sākashapwui ability chi sangmihaowa, khiwuivang we are a spiritual being. Varivara hi spirit na, at the same time we are a spiritual being. Akhana khikhala jilaga ithum hi moral standard lei. Yang, Varivarana ithumli moral standard mikahaina. Varivara hi perfect moral being na. Kala awui chakyu khuilaga semhaoda, perfect moral being na awui chakyu khuilaga semhaoda ithumla moral standard lei. Mikumo katongkha moral standard lei. Ida athang hānghaira. Yang, kaphā chak kashi thei. Ithumna nganuilaga rarkā atam chitharan, ava avāna, hi sālu, hi sālu, hi sālu, mashunga hi nguiya da, katong 100% matamchitheilākmana. Kha ithumna rarkā maman chieina, ningkhui maman chieina, hi nguiya, hi mashunga da shāngkhui mamanhaoda maning do. Chi khiwuivang da, ithum moral being sāhaida kajidala. Moral standard Varivarana set sāmi kahai lei ko. Chi kathā theikhala jilaga, Varivara hi moral being laga. Kala ana ithumli awui chakyu khuilaga kasem sāhaoda, ithum hi, hiwui moral nature hi, hi leipapama. Nextly, ithum hi social being na. Varivara hi social being na. Yang, Varivarawui chakyu eina kasem kakhui ithum hila social being na. Ithum akhamang mokthui kapaina. Ithummang eina individual sālāk eina, independent sālāk, ithummang angkhayang eina maokthuipaimana. Ithum hi Varivarā kathāda social being na chi theikhala jilaga, Genesis chapter 1 wui verse 27 li thei, "Let us create man in our own man." Let us chili de plural de chi. Yang, aja atam makhaleiwui vang Trinity makhavāna. Father, Son, Holy Spirit hi makhavāna. Chi atam chākhameili ithum khararchan sākhavai sāsa, individual sālāk eina, personal sālāk eina khararchan sāngai leiakha ithum chila sāpaira. Kala campers bingna leaders binglila question ngahānngai leiakha chithāda ngahānminaolu, question hour leida leira Sunday li, chila ithum ngasan ngarumpai. God is a social being, yang? Social being na. Hi ithumna kathā theikhala jiakha Genesis chapter 3 verse 8 lila, Varivarā hi mikumobingli phārāda khalei, Adamna kali leilikhala da phārāda khalei yāmguili, Eden Garden chili. Chi khiwui vang khala jiakha Varivarā hi fellowship leingaida phārāda khalei dala. Yang? Varivarā hi Adam kali leikhala da matheimada chi kahāng maningkho verse china. Kha fellowship, Varivarā fellowship leingaiya, social being na chi ithumna chilila kathei samphanga kajina. Chieina mikumo ithum Varivarā social being akhana, perfect social being china semkhuihaoda ithumla social being na. Film akha lei, Cast Away da. Chiwui film li kathākhala jilaga mipā hi merchant navy thai. Ship chi wave na kathang khaimida island akhali stranded sākahaina. Amang island akhali pamkahai, amang ring chi survive sākaji. Kala amang kapam chili kapā thākahaina. Kala ship chi kathang kakhaili volleyball chila khaishok kajila volleyball akha. Chieina volleyball chili ana kathākhala jilaga azaknao yaksangmihao, khamor yaksangmi, anatang yaksangmila kuisamnaola sākāmi, laga aming Wilson da phokmikahai dala. Da Wilson da phokmilaga kathākhala jilaga ngathor ngachin mi khani kapam thāda a hi khararchan sāpam kaji. Khiwuivang, mikumo akha sāda social being sāhaola khararchan sāi darkar sā kaji dala. Chieina social being sāda chithā khararchan sālaga movie akup lam chi kathākhala jilaga Paul pa chi tarina khai thihaoda. Chieina a chi chili ningchotlaga eina chapda. Yang, mikumo shimkhur thikahai thāda, shimkhur shimānkahai thāda, kaphaning kailaga kala sā kaji dala. Chieina khi hāngkhala jilaga mikumo ithumva individual sālāk eina mapampaimana. Ithumva social being na. Yang, ithum kaikhana, oh, individual sā, iva kali maningchāngna, mai time, temporary na chiva. For time being na, mi crowded place maningchāngmana kaji. Kha ithumwui existence hiva social being akha sāda mili ngayur pamphalungra, especially Christians. Chieina Hebrew author na kahāngna, chapter 10 li. Vareshinaobing, nathum fellowship makaipaimana. Yang, fellowship leishonlu chi chiwui vang kho. Fellowship leishonlu, nathum mi rākazipshonlu chi chiwui vangna. Khiwuivang ithumva social being na. Social, kala ithum Vareshi akhawui characteristic hi, leikashi, hikathā lumshan kathei, hikathā hi individual eina practice masāpaimana. Socially practice masāakha. Chāmsāda na leishilāka chaolo, leishi theilāka chaolo chi, na chi leishi thei chi kathā theira do. Nana, nawui action, mi akhali action sākathei chieina na leishi katheiya mina kaji theira dala. Lumshan katheiya mina chi, mina kathā theira do, nana mili ngachonmi kaji eina theira dala. Da, ina i leishi theina, ai iwui character va iva mili leishi theilāk kho jilaga iva mi khipākhalila masāmi, mi khipākhalila mangayurpam, ngachonkhami maleiakha i leishi katheina jila no. Chieina Vareshiwui characteristic natures bing hiya, katongkha social being akha sāhaoda social wui alungli, society wui alungli practice sāki kaji sāra. Characteristic katongkha hi. Yang? Chieina ithum hi mamalaisa. Ithum saikorali Varivarāwui zakyui eina semkakhuina, ithumwui phasā hi mai Genesis chapter 1 li kahāng thāda ngalei eina semkakhuina. Kha ithum hi Varivarāwui image bearer na. Yang, chibing china khikhala jiakha ina hairap eina arui hāngtāhaira, ithum hi spirit being na, moral being na, kala ithum hi social being na. Chieina hi ithumwui ningli shapti thaisa, ithum Friday li, aja Thursday, Saturday li, iwui next session leiluira Saturday li, chili ithum huikhamiwui maramli kateonao machukluisa, machukngarumluira. Kala ajawui hili kaikhana hāngsang khangai question kathā leikhala, question ala open sāminaora, kala campers bingnala, camp leaders bingli any question leiakha hāngmiya sālu. Hili rāzanglaga question maleimana kajiwui hiya kasor tāhaora. Chieina camp li rāzangakha morei chungmeida masākhuisa maningmala yang. Khiwuivang khala jiakha hili rāzangkahai camp kachungkha zathaira. Camp kachungkha zatkahaili camp kazat hiya ngavā kho. Rāzangkahaibing mangna rāzang kho. Bible camp hiva. Chieina camp kazatbing katongliva machutfei ila. Ai hi paila zangya, ngairi paila zangya, machutfei. Aja ili rāzangda khaleibing 70% camp mazanglākranga. Chieina nathum question leiphalungda leira. Yang, Varivarā hi kathālāk jikhala chi question leiphalungda leira. Chieina chi note down sāmihaolu. Mathālāk eina tammihaira da chiwui vang ningshire, Varivarāna somiranu. Ithum, amei Wungnao Khan, amei Khanna akshida shoklu chona seihā sāmilu. Session kakupui kala direct ara ithum chāmanglaga 7:50 li exhibition match hi, UPTC wui katamnaobing eina NTNPA wui executive ngareora. Chieina ishi hili khangatei rāda khaleibingva aruiva mazangphasei room li, mashinphasei. Hi kuphailaga phāzālaga chiwui thili ithum Langpongda match chi continue sāhaoki kajina. Chieina room mazangluisei, chāmangkhuilaga ground li pammisei. Nawui leaders bing ngareoki kajina. Nawui leaders bing hi UPTC wui katamnaobing, Ukhrul Baptist Theological College wui katamnaobingna. Chieina kakhomilu, executive bing ngareoki kajina. Amei Khanna chāmangphaiwuila session kakupuila seihā sāmilu. Seihā sāsei. Ithumli kasem sākhavā ngathor atam khami hi ningshila masotla khayāla saikora nali mishitli atam pung saikorali Proho nali masot khami ngasoda nali kaochingdalei, ithumli ngachonmilu kala Proho nana thānkhami mayonkhami chi mangā chieina tammiki kajibingna thālāk eina tammikahai chiwui vang ithum ningshi, aremali tamkhami masāla, Varena nali khuikasanga kala mataimeida wor theikhui ngasāngasakmilu kaji ithum seihāna. Ngachang sangkhami vangla ningshila masotla mishitdalei. Arui ngachang sanghaokida ithum chāmangphai